Cheste e je la peraule che e je stade dite a Gjeremie de part dal Signôr, dopo che Nabuzardan, sorestant des vuaitis, lu veve mandât indaûr di Rame, vintlu brincât, intant che al jere peât cun cjadenes framieç di ducj i depuartâts di Gjerusalem e di Gjude, che a vignivin menâts vie a Babilonie. Sì che duncje il sorestant des vuaitis al cjapà Gjeremie e i disè: Il Signôr to Diu al à professade chiste disgracie cuintri di chest lûc. Il Signôr al à duncje fat rivâ e metût in vore ce che al veve professât, parcè che o veis pecjât cuintri dal Signôr e no veis scoltade la sô vôs. Par chel us è capitade une tâl. Cumò però ve, ti dispei des cjadenes che tu âs tes mans. Se ti somee di vignî cun me a Babilonie, anìn, e jo o metarai il gno voli parsore di te. Se invezit no ti somee di vignî cun me a Babilonie, reste. Cjale, denant di te e je dute la regjon, là che ti somee bon e là che ti somee just di lâ, va. Stant che ancjemò nol torne Godolie, alore torne tu di Godolie, fi di Achicam, fi di Safan, che il re di Babilonie al à nomenât sorestant pes citâts di Gjude, e reste cun lui framieç dal popul. O ben, là che ti somee plui just di lâ, va. Po il sorestant des vuaitis i dè mangjative e un regâl, e lu lassà lâ. Gjeremie al lè di Godolie, fi di Achicam, in Mizpe, e al vivè cun lui framieç dal popul che al jere restât te tiere. Ducj i sorestants dai soldâts che si jerin sparniçâts pe tiere cui lôr oms, a vignirin a savê che il re di Babilonie al veve nomenât sorestant de tiere Godolie, fi di Achicam, e che i veve dât in consegne a lui oms, femines e fruts, e la int puare de tiere, chei che no ju vevin menâts vie in Babilonie. Alore si presentarin di Godolie in Mizpe Ismael, fi di Natanie, Zuan, fi di Careche, Seraia, fi di Tancumet, i fîs di Ofi, il Netofit, e Jezania, fi dal Maacatit, insieme cui lôr oms. E Godolie, fi di Achicam, fi di Safan, ur zurà a lôr e ai lôr oms, disint: No stait a vê pôre di servî i Caldeos. Restait te tiere e servît il re di Babilonie, e al sarà ben par vualtris. Par chel che mi riguarde me, ve, o vîf a Mizpe come rapresentant dai Caldeos che a vignaran di nô. E cussì ancje vuatris cjapait sù vin e pomis e vueli, e meteilus tes vuestris cjanivis, e sistemaitsi tes vuestris citâts, che o seis a stâ. Cussì ancje ducj i Gjudeos che a jerin a Moab, e framieç dai Amonits, e in Edom, e chei che a jerin in dutis lis tieris, a vignirin a savê che il re di Babilonie al veve lassât un rest in Gjude, e che al veve metût come lôr sorestant Godolie, fi di Achicam, fi di Safan. Alore ducj i Gjudeos a tornarin dongje di ogni lûc, là che si jerin dispierdûts, e a vignirin te tiere di Gjude, dapruf di Godolie, in Mizpe, e a cjaparin sù un disordin di vin e di pomis. Ma Zuan, fi di Careche, e ducj i sorestants des schiris che a jerin tal campament, si presentarin di Godolie in Mizpe e i diserin: No sâstu che Baalis, re dal fi di Amon, al à mandât Ismael, fi di Netanie, par copâti? Però Godolie, fi di Achicam, no ur crodè gran. Alore Zuan, fi di Careche, i disè a Godolie in segret in Mizpe: O vuei lâ a copâ Ismael, fi di Netanie, ma no à di savêlu nissun. Parcemò aial di copâ la tô persone di mût ch'a vegnin dispierdûts ducj i gjudeus dasdongje tor di te e al mueri il rest di Gjude?" Ma Godolie fi di Achicam i rispuindè a Zuan fi di Careche: "No sta fâ une tâl, parcè che dut ce che tu vâs disint cuintri Ismael e je rude bausie."